ko po, karetang minye, karen kanako, king pauli na po ng pumpkin Santa Rosario. Ini po, mo po bukod kanako. Kaya katamo yung ang pupulo, San Vicente, San Vicente. Kaya katamo yung ang puini. Uling ini po, istong pamag-rosaryo tamo, abe-abe tamo. Kaya po yun, maragol kong pasalamat kay karening minyen mo naman para karako kareni. Dakal pun dakala salamat. Nakakita.